Mndru Isilamu yahundrana na mswiba, yatsishiriki Mnyezi Mungu, lakini yambe, "إنا لله وإنا إليه راجعون." Sontsi piya rasoka uredjeyo ha Mungu. Opvo mwe wa Komori, Maisilamu, ngamwono no mwono wa tanga waho wafati wahe mwanama mhuu wangu, Said Tahir bin Ahmed Maulana Ali Jamalillah, mufti wahe Jumhur, Mungu yamrehemu, yarinike subira, ridjoka izo nde ze ndziya zatru piya, piya yo nde ndziya ritsi ngodjoka udunga, kapvatsi udjoka ubaki. Nezo ndizo Mnyezi Mungu yambiya Mtrume swallallahu alaihi wasallama, wala kaumumbila yafe. أفإن مت فهم الخالدون. Ika hufu bo Mtrume wo ndo wadjoka ubaki, la kwana ubaki. Apvo ngo iyo nde ndziya yahatru, nasi ngaridjuwa uka e Komori, hawe Misilamu wakosiziwa na mnashioni mhuu, ikao ngapvadjo pvira maha ya uwaza, hata ridjoka hundra badala hahe. Ngamshukuruo raisi wahe jumhuri yahatru, Asayid Azali Othman, o uaminifu yanikawo, na hundro hundriha edhwamana ndziro yinu, ikao ngamdjo uno mwangu oharumwa edhwamana yinu. Na ushukuru wanama matwalibul ilmi, ho ujimlifu wahawo, ikao raisi wahe jumhuri, opvo yawashawiri harumwa ze ndrongoo zinu, wo upvenuzi wa masiwa hawo watsuwona mritso ndani. Yo shukra, na wambiya ukaya ngamwapveshelo marahaba, holiho ndizo wambiya raisi, wahe raisi wahe daula, yazirenga, yanika edhwamana ndziro yinu. Wadjuwe uka ze ndrongoo zinu ntsina ushindwa zendesa, pvatsina uka nike pvadzima nawo. Ha fikira, ha ndrazi, ha zitrendwa. Na unaswihi wa Komori, ho ujimlifu wahawo, wadjihifadhwi, no uwade ikao weneya eduniya. Ze ntsiku zilo na nafasi, ha mali, ha zombo, ha utaalamu, wazingamaniha. Apvo ngeri kubali ka entsi yahatru yo tsi ntutu, katsuru zarawe entsi yahatru, lakini karitsina ze mwaye. Apvo ngo ze hatuwa raisi yazirenga, pvadzima ne matwabibu, ha udjihifadhwi, izo ngami pvadzima nawo, djana ha djana. Waka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba djisaidiye, pvahe yadje usaidiye. Ngamshukuriyo ze ngayo raisi yazipvuwa, nane manotable wapviro wendjiyo harumwa emidji, ikao ngamwadungo à la télé, ha unaswihi ezitswa zambwa, wapviriliye yentsi, wapviriliye ze nafsi za moza hatru, no uwade unu, inshallah, kona haswili Komori. Ngapvo mbandzi wa kiarabu yamboka: أكرم طبيبك إن أردت دواءه، وكذا المعلم إن أردت تعلما. Yapvo nge lazimu rishiliye ze nasaha zahe matwabibu, ikao Mwenyezi Mungu hapvanika ujuzi, ngwadjuwao ze ndrongoo zinu, izo warambiyawo ili rihifadhwi ze nafsi za moza hatru, yo nde mana mbandzi yamboka: أكرم طبيبك. Mkirimu, umstehi, umwishiliye etwabibu wahaho, eka ngwandzo unono wahaho, na uka kapvatsi mwanadamu utsutsaho unono. وكذا المعلم إن أردت تعلما. Nane fundi, umwishiliye zo yambawo, eka hakika ngwandzo usome, Izo ndizo mbandzi wa kiarabu yahamba. Omongo, izo ndeze nasaha nzinikao wa Komori, ha ustehi ze amri, ha udjihifadhwi. Mwenyezi Mungu harumwa surati Nisa, haramba uka, "وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم." E aya iyo ngiyo harumwa surati Nisa. E aya Mwenyezi Mungu hamba uka, "وأطيعوا الله." Na ritwii Mwenyezi Mungu ze yaramrisha. "وأطيعوا الرسول." Ritwii na mtrume ze yaramrisha, "وأولي الأمر منكم." Nano waritawaliya, rishiliye ze amri zahawo, waka iyo ndedjo tsongeza entsi ivuke, rivuke nasi nawo. Ya Kur'ani yonesa uka, "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة." Mtsifanye bo wanadamu ndrongoo za uka sababu wandru wangamiye. Ngamweshelezizoni bo wa Komori, uka si wandru zisilamu, ikao e madhhabi yahatru nde madhhabi ya Imamu Shafi, ne akida yahatru, عقيدة أهل السنة والجماعة, ngarendo randzi harumwa etunu, ngarombo Mungu, pvatsike ikhtilafu ya dini hunu masiwani, insha Allahu Taala. Ngamombo Mungu bo wa Komori rike pvadzima, rifunge tunu usiku mdzima, rifunguwe usiku mdzima. Yapvo eka mwezi woneha, eya howa, yapvo ngaridjo funge tunu, insha Allahu Taala, aridjo hadisa e djumwa. Eka mathalan kodjo oneha mwezi 29, yapvo djumwa ngekao mwezi 30 ya Shaabani, ikao nge swadifu iyo mwezi 24 ya avril, yapvo ngaridjo hadisa e tunu ye mfumontsi. Mungu hamba uka, narifunge eka riono mwezi. Rifunguwe eka riono mwezi. Eka ngapvo mayingu, omwezi kotsuone, kodjo oneha, e mwezi 9, naritumize Shaabani ntsu 30, era nise tunu. Mufti Msuudi haka urongowa hamba ukaya, wowo kwana uparo dunga wandru harumwa omwezi, pvao wandru watsu wadunge. Omwezi woneha Suudi, yo nde kibla yahatru, la. Woneha Suudi ngwadjo ufunga wowo. Mufti Msuudi hamba ukaya, wowo kwana uparo dunga wandru, mathalan eka Jordan, yaani Urduni, watsamba wono mwezi, hau Misri, wamba wono mwezi, hau Yamani, walo mipaka midzima, wamba wono mwezi, kwana uparo wadunga. Yapvo kwatsurenga dhwamana uka wanadamu wadunge oharumwa mwezi wa Ramadhani, Allah ngamnitabehe. Sha ini bo wa Komori, karike pvadzima, ritsike na ikhtilafu ya dini hunu hatru, Mwenyezi Mungu ariwafikiye, rifunge tunu inu ha unono na amani.